Муус устарыйын сүрбэ үһүс күнэ, нэдиэлэ күнэ чэппиэр, күндү көрөөччүлэр биһиги биэриибитин саҕалыыбыт. Кырата киһи кэнниттэн биһиги эфиргэ төнүннүбүт, онон күндү көрөөччүлэрбит үтүө кэһэнэн буолун. Сунтаар улууһугар 19 саастаах кыыһы сидьинник кырбаан өлөрбүттэрэ диэн республика олохтоохторун аймаата, онуоха дьон холуобунай дьыаланы сиэлиэстийэлээһин сирдээхтик ытылларын туруорсар. Маннык быһылаан тоҕо таҕыста уонна олохпу ханнык өрүттэр ордук арылхайдык көстөн кэлэлэрий? Бу туһунан бүгүн биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит санааларгытын биһиги WhatsApp нүөмэригэр суруйан таһаарыҥ 894 279 сүрбэкки 62. Итиэннэ студияҕа нүөмэрбит 42 97. Бастатан биэрибитин сонунтан саҕалыахха. Үөрүүлээх сонунтан, онуоха оттон бары дьиэбитигэр олорор кэммитигэр бу тэрээһиннэр бары тэрээһиннэр барыта тохтоотулар. Культурнай буолун, спортивнай буолун, ону ол диэбэккэ дистанционный үөрэхтээһин даҕаны быһыытынан онлайн даҕаны, офлайн даҕаны дьарыктар бара тураллар. Онуоха бу карантин кэмигэр кэтэхтэн күрэхтэһиини тэрийэн ыыттылар. Ол түгэнтэн билигин эһиэхэ көрдөрөн аһабыт баһалыста. My chip ups, man. I got this, yeah. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn? I mean what I speak, I do as I say. I hustle, I grind, don't get in my way. I'm pimping my hoes, I'm jacking my foes. Spit at police, conduct my POs. I ain't going to court, you can call a judge. Tell him kiss my ass, cause I ain't gon' budge. And I ain't going back to lock up. You're trying to Glock a pop up. I ain't going back to broke, and I'm never gonna stop the puffin'. Not for nothing. The block, they need me. The streets, they need me. The club scene, nigga, it's mine, believe me. You don't believe me? Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn? Open your hearts for me, look what I got for you. You in the presence of greatness, I make it hot for you. Pass the rock to me, block it, I run with it. Here for the game and all the pussy that come with it. So full of focus, I'm insisting on keeping it going. The franchise, I exist in a league of my own. Expect attention, I'm familiar with being ignored. The true back, locking and closing the door. Дьэ, ити курдук оттон бокса секциятыгар дьарыктанар уолаттарга анаан буолбут күрэхтэһиини ити көрдүбүт. Онуоха тэрийээччилэр уонна күрэхтэһии кыайыылаахтара биһиэхэ бүгүн скайпынан тахсан олороллор. Онон Дмитрий Федорович Федоров, Хаҥалас улууһун оҕо спортивнай оскуолатын директорын солбуйааччы. Дмитрий Федорович, үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэ. Сөп. Ити бар Дархан Дмитриевич Винокуров, Горнай улууһун боксаҕа федерациятын представителэ. Дархан Дмитриевич, здорово, баргын да? Здорово, здорово, барбын аха. Саҥабыт бары үчүгэй. Уонна бу боксаҕа күрэхтэһии кыайыылааҕа Таатта улууһуттан Слава Платонов аҕатынан Юрийдыын олордор. Үтүө кэһэнэн, Слава. Үтүө кэһэнэн. Дьэ, үчүгэй саҥабыт иһиллэр. Дьэ, бастан туран кэпсиэххэ эрэ, бу күрэхтэһии аан бастаан маннык буоллаҕа диэттэн дистанционнай да быһыытынан кэтэхтэн ыытыллар күрэхтэһии хайдах эбитий? Соруккутун ситтигит да? То хитэн диэх туһат. Бу күрэхтэһиини эрдэ биһиги Хаҥалас улууһугар Хаҥалас Бюшатын үөрэнээччилэрин иһэр оҥорбуппут Виктор Прокопьевичтыын. Онно манна оҥорбута арыйда атын хоус этэ көрүҥэ, көрүҥнэр ааттар этэ. Онно ол бэйэбит улууспутугар 66 кыттыбыта. Кыыс, уол уонна эмэ үс возраст караара. Онтон бу кэлин токуйдаан баран бу табаарыстарбытын тоҕотторбут токуйдаан бараммыт группаҕа суруйбуппут. Суруйсан бараммыт бу Дархан Дмитриевичтыын уонна Андрей Егорович Трофимовтыын кэпсэтэн бараммыт оҥороххайын республиканскай бокса именно бокса секцията сылдьар оҕолорго оҥороххайын диэн республиканскайга таһаарыахха диэн токуйдааппыт онно таһаатанна диэн токуйдаан барабыт. Төһө элбэх киһи кытынна? Онтон уопсай акыбаатынан быһа холоон маннык аахтахпытына 200 ааҕан таһаарбыппыт. Онтон финальнай өттүгэр буоллаҕына чааска 31 оҕо кэлэн кыттыбыта. Бу Ону видеонан аха Чадархан Дмитриевич хайдах кытынныларый? Кырты кэпсээрэ. Оттон бу күрэхтэһии бу бу ый буола 16 чыһылаттан уопсай 4 күн буолбута. 16 чыһылаттан 19 чыһылаҕа оҕолор киирсибиттэрэ. Ону хайдах хаалааппыт диэн Папка Хака эригэр баар соннон дьарыгар улуустары барыларын киллэртээммит элбэх ол 200-тэн тахха оҕо кытынна. Күн аайы 4 күн уһа манна тыҥааһынна кисини киссэннэр бу үс возраска кыайыылаахтары определяйдаатыбыт биһи. Ото холоро бокса диэн маннык көрөр булахпыт Терингаҕа уолаттар туран бэйэ-бэйэлэрин кытары күрэхтэһэллэр. Онтон дистанционнай киһи хайдах да өйдөөбөт ээ. Итиннэ ол ата туох эрэ көрүҥнэр уларыйан биэрэр булахтара дии. Дьарык көрүҥнэри киирэн биэрэллэр дуу хайдах. Инне специальный туохтар бааллар, упражнениялар бааллар, боксерскай, боксер киһи боксер киһи ханаадалаах быччыннар хайдалларыгар специальный упражнениялар бааллар. Ол онон диэ. Слава. Алло, иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр. Бу допустим, Дмитрий Федорович кытта Хаҥалас Федерацията бокс боксердарын табаарыстарбыт инник күрэхтэһиитин баҕарабыт. Холобура, ити балааммыт туолла диэхпитин баҕарбаппыт, дальше дальше кэҥэхпитин баҕарабыт, хахалатыныахпытын баҕарабыт. Оҕо бөҕөтө интэриэс ылла. Даҕаны билигин биһиэхэ суруйаллар, хаһан буолар күрэхтэһии диэн желающай баҕата бааллар үлэһин итинтикэбитин бу эмиэ бу хайыы Даша сайыннарар дьааччы. Ярослава, ты ити хара кыйылаах киһиттэн. Дьэ хайдах кыйылаах буоллум дьаһанан олороҕунуй? Кыйы хайдах кэллэ Слава? Наһаа да уустук буотах этэ. Биһиэнэр аҕабын кыттынар дьиэбитигэр дьарыктанааччыбыт. Хайдах көрдөрүүлээххиний? Анньыныыга биир мүнүүтэҕэ оҕуһун түөттэ гыммытым, пресс хачайдааҥҥа биир мүнүүтэ 62-тэ хачайдаабытым. Ый, тоҕол баҕай. Юрий, эн аҕа киһи быһыытынан уолгун оттор ааһа дьарыктыырын буолуо. Бэйэҥ эмиэ урут боксанан дьарыктана сыртаҕын дии. Оҕолорбут кыра дьахтартан дьарыктыыбын. Мин боксанан дьарыктаммытым. Мин бокса дьарыга диэн ааттыахым ааппын тоҕо пару месяцев диэн боксердар это ничто. Мені чисто общая физическая подготовка диэн курдук ааспыта. Онтон оҕолорбун эт-хаанан түнэн бэйэлэригэр туһалаах буолун диэн эрчийэбин. Бу Слава бырааттар даҕаны көрдөрүүлэрэ эмиэ дьиҥинэн үчүгэй бэйэбит дьиэбит дьиэбитин эмиэ көртөһөөччүбүт. Аньыныыга, пресс-ожиданиеҥа Слава сөбүлүүгүн да боксаҕын уна дьарыктанаргын? Аһаа, сөбүлүүбүн. Тугун сөбүлүүгүн? Хаамын үчүгэй тугуй? Аты любой дьарыгы сөбүлүүбүн, боксы да буоллун. Атын көрүҥнэртэн Эт-хаан Аха, оттон Дмитрий Федорович, ити бириистэригэр хайдах быһалаах буоларый? Куба кигин олох дьиннэх күрэхтэһии күрэхтэһии курдук дуу, эбэтэр онлайн приестер бараллар дуу? Ото били билин пока туохтан хайааппыт били сертификат оҥортооппут уонна бу кыайыылаахтарга эмиэ онлайн диэ курдук эмиэ WhatsApp нөҥүө грамоталар оҥормон тарҕатылаан кэпсиппит. Так былааммытыгар билигин это спонсор көрдөөн бараммыт мин кыра бириистэр оҥортооммута почтанан хайдах турук тиксэриэхпит диэн эмит куду сылдьабыт былааҥҥа бар. Онно кэлин күрэхтэһиибитигэр били именно специальные упражнения диэн оҥоруох баарабыт. Били именно скакалка или бэтэр набивной мячик туу буоллун дутон токкуйдуу сылдьабыт. Ону көстөн иһиэҕэ то. Очоҕуна онлайн даҕаны киһи күрэхтэһии тэрийэн сөп эбит дии. Ханнык баар көрүҥ? Ханнык баар көрүҥҥэ тэрийиэххэ? Онлайн да кыттыахха сөп эбит Слава. Онтон гынан баран залга будун үчүгэй дьиэҕэр ити күрэхтэһэр. Отон Дархан, эн санааҕар холобура биһи сылбытын ситтибит диэн оччоҕуна бигэтик этэҕин, өссө билигин сайыннары быланнаахпыт диэтибит дии? Аха, билигин оннук былааннаахпыт. Ону эти хай обработкалыы сылдьабыт. Хайдах упражнениялары дальше оҥорбутун бэйэбит токуйдааммыт бу кэлэр нэдиэлэҕэ хайаппыт балаһыанньабытын көрдөрөхпүт, оҥорохпут диэммит. Чэпсэ ол тэсэтиилэр баҕарабын эһиэхэ баргытыгар олус үчүгэй эбит дьиэҕэ олорбокко олус үчүгэйдик булигин онлайн даҕаны күрэхтэһиини тиһиэтэриэн сөп эбит онон эһиги үтүө холобургут элбэх киһиэхэ тиийиэҕэ диэн биһэрэн эбит онон махтанабын уолаттар. Күнү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барыахха онтон дьэ биһиги бу биир уустук тиэмэбитигэр киириэхпит. Биһини мэргэ буолуҥ. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК. Көрөөччүлэрбит биһиэхэ ватсабынан эҕэрдэ бөҕө ыыталлар боксердарга Верхоянскай улууһуттан уолаттар молодецтар дииллэр, Слава молодец, Дмитрий Федоровка эҕэрдэ, Дархаҥҥа эмиэ дииллэр. Сен уолбутугар Антон призер буолбутун этии истиҥ эҕэрдэ, көтүөппүтүн Диманы көрөн үөрдүбүт дииллэр. Дьэ уонна ити курдук оттон боксердарга үтүө холобурдарыгар махтаналлар. Биһибирибитин салгыбыт Сунтар улууһугар кулун тутарга республика бүтүннүүтүн аймаабыт быһылаан буолбута 19 саастаах эдэркээн кыыһы кыыллыы кырбаан муннан өлөрбүттэр. Билигин силиэстийэ бара турарынан холуобунай дьыала туһунан биһиги кэпсэппэппит, тутатына этэбин, ол эрээри тоҕо маннык сидьиҥ быһыланыы таҕыстаный? Социальнай ситим интернет эстэ сыста диэн этиэххэ наада, кырдьык тэргэл аныгы тылын эттэххэ хайа тардылынна, киһи барыта эдэркээн кыыс итинник дьылҕаммытыттан айманна. Олохпут ханнык өрүттэрэ ордук арылхайдык көстөн кэллилэр? Бу туһунан экспердэри кытта кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ эксперт быһыытынан социолог Юрий Иннокентьевич Жагусов уонна психолог Афанасий Валерьевич Иванов тахсаллар. Үтүө кэһэнэ. Үтүө Ити дьыала туһунан биһиги кыыс ийэтин суругуттан элбэх киһи биллибит. Ити республика хас биирдии олохтооҕо буоттун сонну куһаҕан соннуттан биллэ. Онуоха эһиги бэйэҕит социолог уонна психолог быһыытынан тугу этиэҕитий? Чабасан туран оттон Афанасий Валерьевич эйигиттэн аһылыкка. Ото хомойуох иһин итинник көстүүлэр биһи олохпутугар бааллар. Урут да бааллар этэ, билигин да бааллар. Ол дигинэн улахан биричиинэтэ уйулҕа өттүгэр сытар. Дириҥ дигинэн биричиинэтэ. Бастатан туран буоллаҕына, холобур, ну, туох диэн ылыахха. Киһиэхэ агрессия диэн баар. Сөп. Ол агрессия буоллаҕына энергия атыннык эттэххэ. Ол энергияны киһи сөптөөхтүк туһана үөрэниэхтээх. Холобур, оҕоҕо киһи иннигэр икки суол баар итини туһанарыгар. Бастатан туран, ити энергиятын куһаҕан өрүккэ ыытыан сөп. Тугата буолла арыгылааһыҥҥа барар, наркомания барар, эбэтэр буоллаҕына атын дьоҥҥо дьонунан таһаарар куһаҕан өттүнэн улаат охсон тэбээн дьоҥҥо куһаҕаны оҥорон таһаарар эбэтэр буоллаҕына бэйэтин этигэр хааныгар иҥэринэр оччоҕуна онтугата ыарыыга кубулунар кубулуйар ити биир хайысхата иккис хайысхата буоллаҕына киһи атын өттүгэр эмиэ барыан сөп үчүгэй өттүгэр ол аата ити энергиятын туһанан кини олоҕор ситиһиилэни ситиһиини ситиһиигэ кыайыыга-хотууга тиэрдэр буоллаҕа дии. Ити сүрдээх күүстээх энергия. Этэргэ биһи холобур олохпутугар баар ситиһиилээх дьоннор ити бэйэлэрин энергияларын сөпкө туһаммыт дьоннор буоллаҕа дии. Сөп. Ол иһин буоллаҕына бастакы биричиинэтэ итинник ытар. Ол аата киһи ол иннигэр икки суол баар. Бэйэтин энергиятын куһаҕан өттүгэр туһаныан сөп, эбэтэр үчүгэй өттүнэн ыытыан. Ол хайа диэки барара дигинэн улахан иһигэр киирдэххэ бастатан туран төрөппүттэртэн тутулуктаах оҕо сырыттаҕына. Ититтэн төрөппүтэ дьоно хайдах сыһыаннаһыттан олобур оҕо тапталы билэн улааттаҕына ийэтэ аҕата киниэхэ үчүгэй истиҥ сыһыаннаах буоллаҕына кини дьоҥҥо оннук сыһыаннаһар киниэхэ ийэтэ аҕата особенно ийэтэ буоллаҕа дии хайдах сыһыаннаспыта кини улаатан баран ону ол сыһыаны дьоҥҥо тарҕатар ийэтиттэн. Оттон холобур ийэтэ, аҕата үчүгэйдик сыһыаннаспатах буоллаҕына, кинини таптал биэрбэтэх буоллахтарына, итии истиҥ сыһыан көрдөрбөтөх буоллахтарына, кини ол ол ийэтиттэн ылбыт тыгылы тоҥуй сыһыаны дьоҥҥо көрдөрөр буоллаҕа дии. Үйэтин тухары. Оннук көрдөрүөн сөп. Ити буоллаҕына этэгалы иккис өрүт буоллаҕа. Үһүс өрүтүнэн буоллаҕына киһи төһө баҕар оннук ийэтиттэн, аҕатыттан таптал ылбатаҕын да үрдүнэн бэйэтин иһин биир үчүгэй өттү уларытыан сөп. Самовоспитание диэн баар буолуохтаах була киһиэхэ баар. Ол буоллаҕына уратыта диэн холобур кини буоллаҕына бэйэтин этэгалы үчүгэй өттүгэр баҕаран үчүгэй эйгэҕэ сыһыара сатаан, бэйэтин бэйэтэ этэҥҥэ үлэлээн, хамсаан, ситиһиилэнэн, сайыннаран үчүгэй өттүгэр бэйэтин хайыһыннарыан сөп. Ити психологически салгыахпыт сөп, Афанасий Валерьевич. Ити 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 тема тереме кириэхпит. Онто Юрий Иннокентьевич, эн социолог быһыытынан көрдөххүнэ хайдаҕый? Том мин социолог быһыытынан көрдөхпүнэ маннык диэн. Бу үксэ дьиэ кэргэн иһэр буруй оҥорооһун бу арыгылааһын түмүгэ буолар. Бу арыгылааһын аһары тарханан ыалга бу бииргэ биир эмэ киһиттэн биир киһи эбэтэр иккиэн да арыгылыыр буоллахтарына хайаан даҕаны бу көстүү туора дьахайга тиэрдэр. Бу кырбааһыҥҥа, бэл диэтэр киһини өлөрүүгэ. Уонна бу аҕыс тоҕуонус сыллартан ыла көрдөххүнэ Бу дьиэ кэргэн института кризискэ киирдэ улахан. Үрдээх улахан кризискэ киирдэ. Наһаа элбэх ыал арахсыыта таххар, бэйэ-бэйэтэ өйдөһүү суох буолан, онно наһаа элбэх бу куһаҕан өрүттэрэ көстөн таххар. Онно бу туох эр дьонун өттүттэн ыллаххына бу арыгылааһын охтуу уонна дьахтар өттүттэн бу туох радикальный феминизм диэн тарханна. Бу радикальный феминизм эмиэ бу урусхаллаах көстүү буолар. Бу ол аата урут буоллаана хебеске хаҕана эмиэ феминизм баар этэ. Ол феминизм хебеске феминизм атына диэн бу туох диэн бу эппиэтинэһи бэйэҕэр ылыныы Бу аргыһы буолбут эр киһини өрө көтөҕүү өйдүү сатааһын маннык дьиэ кэргэни сохраняты сатааһын диэн буолар. Оттон бу архааҥҥы феминизм буолар бу аҥардас бу дьахтары өрө көтөҕүү бэйэмсэх буолуу эр дьону аһары түһэрии аатын-суолун түһэрии курдук буолар. Кэнники бириэмэ ити радикальный феминизм наһаа туга күүһүрдэ. Онтугун булан эмиэ куһаан маннык дьайыылаах. Онтон сылтаан бу элбэх утары туруу конфликт туох таххар. Ну арахсыы таххар. Ол иһин булан ник түмүгэ инник буолан сөп. Холобура инник мунньуллан-мунньуллан маннык инник куһаан түгэннэр быһылааннар тахаллар. Оттон ити быһылаан кэнниттэн холобура биһиги обществобыт туох бар ыарыытын барытын көрдөрдө диэн киһи этин сөп. Ити тииллэр даҕаны дии ити дьон этэллэринэн мөкү өрүттэри түмүллэн көстөр. Итини иһи туох тиэтигити? Мин этэбин да. Чэр хаҕла Ааһа. Кстати, уруккаттан баар ини мөкү өттүлэр уруккаттан уруккаттан быһа бааллар. Киһи өлөрүүтүн көрдөххүнэ дьигинэн биһи республикабытыгар 2000 хаҕалыннарга тэҥнээн көрдөх киһи өлөрүүтэ аҕыйаан иһэр хылхылаайа. Урут буллаана 300-тэн тахха буллаана билигин 2019 сыл көрдөрүүтүнэн 106 киһи өлөрүүтэ тахсыбыт. Ити буруйун оҥорууту көрдөххүнэ. Ол гынан баран биһиги туохпут Россия үрдүнэн киһи өлөрүүтүгэр буллаҕына көрдөрүүтэ киһи ахсааныгар таһаардаххына нэһилиэнньэ ахсааныгар таһаардаххына хаха иһэрэ буллаҕына ахсыс миэстэҕэ турар. Бу олус үрдүк көрдөрүү. Ол иһин буллаҕына инник буолар буллайын. Аха. Атын Афанасий Валерьевич бары мөкүөттүбүт көстөн кэлэр диэн этиэххэ сөптө. Этиэххэ сөп, тоҕо билигин буоллаҕына өй-санаа этэбил сиэр-майгы өттүнэн биһи обществобыт хайда эрэ мөкү өттүгэр баран эрэр дии саныыбын. Төһөдөххө буолла ити информационное пространство диэн баар дии ити. Онтубут ити интернет игин тэнийэн этэгалы оҕолор туох баар билигин куһаҕан өрүттэр барытын киһи хантан баҕар булан көрүөн сөп. Урут холобур сэбиэскэй уйсаҕын ол бобуллар этэ. Онтон билигин барыта аһаҕас буоллаҕа дии. Итинтибит буоллаҕа бүтүннүү этэгылы сиэр-майгы өттүнэн айгырааһыҥҥа тиэрдэр буоллаҕа дии. Ол түмүгэ этэгылы культурабыт намтааһына буолар, культурабыт намтааһына буолар. Устанан барытыгар оххор, ити ким эттэ диим. Туох диэн, дьиэ кэргэн института алдьанан эрэр диэн. Ити саамай хэптээх этии. Билигин ити баар. Арахсыы наһаа элбээтэ. Уол буолбут дьоннор улахан аҥаардар арахсыы, арахсаллар буоллаҕа дии. Билиҥҥи статистика көрдөрүнэн, ити дигинэн биһи олохпут уларыйааһына буоллаҕа дии. Ити этэгэл эр киһи уонна дьахтар этэгэл оруоллара, кинилэр статустара уларыйан иһэр. Урут холобур олох үксүн эр киһи илиитигэр баар буоллаҕына, холобур дьиэ кэргэн тыыннаах буолар, төрүөтэ эр киһи илиитигэр сытар буолла, кини үлэлээн, бултаан, алтаан, хамсаан ас үөл буллаҕына, дьиэ кэргэн тыыннаах хаалар буоллаҕына, билигин биһи олохпут уларыйан, билигин уже ким баҕар этэгалы бэйэтин иитэн олорон сөп. Ол иһин бұл онтубут буолла Кылгатан эттэххэ, Афанасий Валерьевич, холобура, бэйэ-бэйэҕэ өйдөһүү хуох буолла диэн этиэххэ сөптө итини. Да, бэйэ-бэйэҕэ өйдөһүү хуох буолан эрэр. Наһаа өрө барда диэн, дьахтар өрө барда диэн. Төйдөххө, ато олохпут уларыйда. Урукку хокуоннар тэйэн биэрдилэр, билигин олох атын хокуоннар киирэн эрэллэр. Холобур, ол иһин онтубутугар биһи кыайан адаптациялана иликпит. Ол адаптацияламматахпыт төрүөтэ буолла иһитиҥин араас бэйэ-бэйэбититтэн тэйсэн эрэбит. Итигэл билигин дьон бэйэ-бэйэтиттэн хайда эрэ тэйсэн эрэр психологически. Билигин ити социальный ситимҥэ ити социальный ситимҥэ холобура араастаан хуруйаллар. Дии ити комментарийдары эмиэ ырытан көрдүбүт. Онуоха элбэх киһити дьиэ кэргэҥҥэ тоҕо кырбааһыны, атаҕастааһыны тулуйан олороллорун өйдөөбөттөрүн этэллэр. Ити бастакыннан кырбаны бастакы кырбаны кэнниттэн тоҕо куоппаттарый дииллэр. Итиннэ холобура эн психолог киһи быһыытынан тугу этиэҥ этэй? Оттон ити туох оҕо эрдэҕиттэн ылан көрдөххө ити биричиинэтэ оҕо эрдэҕиттэн сытар. Холобур буоллаҕына дьиҥинэн бу улахан киһи өйүнэн санаатын өйдөөн көрдөҕүнэ бастакы кырбаныы кэнниттэн дьиҥинэн киһи куотуохтаах буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына оҕо эрдэҕинэ буоллаҕына этэҥҥэ төрөппүттэрэ буолуо баҕар чугас эйгэ эйгэ кини улаатар кэмигэр чугас эйгэтигэр баар дьонноро буолуо. Холобур, ну биир биир холобур ылан көрүөххэ. Холобур, оҕо балыыһаҕа ийэтэ илдьэр. Кинини уколлуохтаахтар, прививка туруоруохтаахтар. Ону ыллаана быраас аҕалан уколлуур, оҕо ыарытыйар, ыарыы ыарыылаах буолуо укуола. Ытаан киирэн барар, арай буоллаҕына быраас этэр, тыый, тоҕо ытаатыҥ, мин тугу да оннук этэгил ыалдьыбат, ыалдьыбат диир. Ийэтэ эмиэ киниэхэ буолла этэр, хадда ыалдьыбат дии, хайдаан ытаан бардыҥ диэн. Ону оҕо буоллаҕына этэгили хайда эрэ хаарбаҕалаан киирэн барар. Бу мин этим ыарыйда, гынан баран дьоннор тоҕо эрэ ыалдьыбат дииллэр диэн. Ол аата кини буоллаҕына бэйэтиттэн тэйэн киирэн барар. этэргэ дылы көрдүҥ. Дьон дьон тас эйгэттэн туох сыана биэрэрин, тулуйар туох этэрин да, ол иһин буоллаҕына бу холобур кинилэр тулуйан олороллоро диэн бу миин арахсан бардахпына туох диэхтэрэй диэн тас эйгэ дьоно сөбүлүөхтэрэ уоҕа диэн. Хайда бу билигин этэргэ дылы арахсыы диэн үксүлэргэ куһаҕан диэн ааттанар. Этэргэ дьон аймахтара даҕаны, ийэлэрэ аҕалара да утарсыылаах буолуон сөп. Ол иһин буолла кинилэр буоллаҕына ити урукку ити холобур эттим ат, ити холобур курдук бэйэлэрин бэйэлэрэ этэргэ хадарыһыаналаммакка тулуйан олоро үөрэнэн хаалаллар. Ол аата буоллаҕына киһи бэйэтигэр үчүгэй сыһыаннаах буолуохтаах бастатан туран бэйэтин Уйулҕа быһыытынан кырбай диэн диагноз бар да? Туох диэн бар, насильник диэн бар. Склонный к насилию. Ол аата буоллаҕына бэйэтэ дьигинэн буоллаҕына мөлтөх буоллаа дии. Психологически мөлтөх гынан баран. Ол бэйэбин күүстээхпин дэнээри уонна кини бэйэтинээҕэр мөлтөх дьоннору кырбаан атаҕастаан самоутверждайся гынар. Дэди. Ол аата кини холобур бу киһини кыайар эбиппин, ол аата мин аһара мөлтөх буолбатах эбиппин диэн санааҕа кэлээри кини этэргэ мөлтөхтөрү булар. Бэйэлин бэйэтин кытта тэҥнээхтэри олох киирсибэт, кинилэртэн куттанар. Ол иһин буоллаҕына бэйэтиттэн мөлтөх дьону булан дьэ этэгэл кырбаан атаҕастаан онно самоутверждайся гынан этэгэл удовольствие ылар психологическай. Сәбиһэ көрөччү кыттыһэрдиэтилэр оны истиэххэ эрэ. Истибит Үтүө киһиннэн, аха бу мин абыйылууттан тиийдим. Бэйэм баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Онон ити дьиэ кэргэн иитиитигэр оттон дьиэ кэргэн улахан оруолу ылар. Ол гынан баран бу эдэр ыччаттар хаһаҥа холбоһоллоругар, дьиэ кэргэн буолалларыгар, конечно, биллэн турар олоххо ыарахаттары көрсөллөр. Ол иһин буоллаҕына кинилэри иитиигэ оҕо эрдэхтэриттэн олох иитиэхтэрин наада, оскуола өттүттэн эмиэ улахан иитии барыан наада дии саныыбын. Уонна дьиэ кэргэн да өттүттэн уонна психологтар эмиэ күүскэ үлэлиэхтэрин наада дии саныыбын. Оччоҕуна оттон хайдах эрэ ити билиҥҥи олох ыарахаттара билэ улааталлара ордук буоллаҕа дии. Холобура бу атын омуктарга көрдөххө оҕолор барытын араараннар куһаҕан өрүккэ барбаттар дии тоҕо эрэ элбэх куһаҕан өрүттэр бааллар да буоллар оттон биһиэхэ буоллаҕына хайдах эрэ ити балаһыанньа итинник буолан хаалла эмискэ куһаҕан өрүттэр элбэх буоллулар ити баар буоллулар диэхпин баҕарабын ити өрүттэргэ сыстыбат курдук гына оҕолору иитиэххэ наада дии саныыбын төрөппүттэрдэ төрөттөн күүскэ төрөппүттэр эмиэ бэйэлэрэ эмиэ иитиллиэхтэрин наада дии саныыбын. Чэ, ити курдук саныыбын. Сөп махтал эрийэн кэлбиттэр. Аха, сөп. Сөптөөх Киһи аргылаатаҕына киһи ис дьиҥэ көстөр диэн этии сөһө сөптөөҕүй? Оттон ити икки өрүттээх. Киһи буллаана 100% үчүгэй буолбат син биир. Ону куһаҕан да өрүттэрдээх, итэҕэстэрдээх даҕаны, үтүө да өрүттэрдээх, үчүгэйдээх даҕаны. Оттон була бу арыгы истэххинэ, арыгын диэн була этиловый спирт була. Этиловый спирт буллаана бу наркотиктарга киирсэр. Арыгы истэххинэ бу этиловый спирт хааҥар киирэн мэйиигэр тиийэ мэйиигин алдьатар. Ол була мэйиигин алдьаттаҕына бу эн сиэр-туом быһыы-майгы өттүгэр тугун алдьанар, ол иһин булана куһаҕан киһи ата үчүгэй киһи куһаҕан быһыыланар, оттон булана куһаҕан киһи өссө куһаҕан буолар. Хайа бар үчүгэй баа киһи биир төһө элбэх арыгы истэрэ куһаҕан буолан таххар биир. Оннук аха. Дьэ уонна түмүк курдук эһиги холобура бу этэргэ дылы дьиэ кэргэҥҥэ тон итинник балаһыанньа үөскээбит буоллаҕына холобура тол этэргэ дылы күүстээх кыамматы таҕыстыыр буолар түгэнигэр киһи тугу сүбэ курдук этиэн сөбүй? Бастатан туран киһи бэйэтин сыаналыы үөрэниэхтээх. Бэйэҕитин сыаналаныҥ, бэйэҕитин атаҕастатымаҥ, бэйэҕит границаҕытын тутуҥ. Уонна буоллаҕына, иккиһинэн буоллаҕына, бу дьоҥҥо киһи киһилии сыһыан баар буолуохтаах. Кыра оҕо эрдэҕиттэн төрөппүттэрэ бу киһини тыытыа уһуохтааххын, киһини охсуо уһуохтааххын, ол куһаҕан диэн өйүгэр-санаатыгар кытаанахтык, иҥэмтэлээхтик этэн кэбиһиэхтээхтэр. Юрий Уонна буоллаҕына Онтон мин сөпсөһөбүн. Киһи бэйэтин ылыахтаах, атаҕастатыа суохтаах, бэйэтин биир кими да атаҕастыа суох. Онда була бу инник куһаан түгэннэр тахар буллахтарына, бу кырбанар им буллаххына, биллэн туран итини сыһыаны токтотуохтааххын. Сөп, бүгүн оттон бу кылгас кэмҥэ бэҕэс санааларгытын үллэстибиккитигэр махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу билигин холуобунай дьыала турарынан биһиги хайдах даҕаны итини тарыыр кыахпыт суох, көннөрү ырытыы курдук буолла. Онуоха оттон сиэр-майгы өттүнэн иитии өттүтүгэр болҕомтолоох буолуон диэн ыҥырабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.